Hey, emveni kwezindaba zoba uVuyokazi une-boyfriend entsha eyi-chef ungena kwesinye isithembu situation kwaye uza kwenziwa umamkhulu nangona efika uweza kwenziwa uNosipho ngoku kule relationship angena kuyo yena ekubeni kobe boyisiwe kuba ngumamncane kwaMseleku uyafika kwenye relationship uyokwenza abanye abantu umamncane. Molweni yinde namkela kwa Mgobhozi TV. So izolo ke sana utata uMusa Mseleku ubethetha noMpumelelo malunga nento yesithembu sakhe wabuza ngoba ingaba usamthanda na uVuyokazi ithini into. Mpumelelo athi hey into yami noVuyokazi aniqondi ba izawusebenza. Utata uMusa Mseleku ungamyeka kodwa ke uVuyokazi uzawuhamba hambe abuye ungamamkela okanye uzumamkele only if akhange athandane. Ngoku siyeva ba uVuyokazi sana has leveled up inoba yena phofu ucinga lonto leyo ngoba umfana is in the UK whereas ke uMpumelelo siyamazi ba usemzumbe. So into ukuthi uVuyokazi asana ngoku ndiyamka emzumbe ndibheka kwabase UK. Into embi ke ngeyoba kuthiwa lo mfana ku Facebook ushela wonke umuntu ibiku comment section yala video ke ebe exposed nguLondi uVuyokazi nesi sithembu situation asifake kuso. Yeyi uVuyokazi uyathanda uzifaka kwezi zithembu and ke kuyena ingxaki yakhe ungena kwezi zithembu ngenhliziyo yomXhosa because nalo mfana ngowase KZN uyabathanda abafana base KZN. Abafana base KZN ke bayasithanda isithembu but yena ke ngoku uye angene ngenhliziyo yomXhosa uzojika ke ngoku aphinda akhwelete lungi. Enye into ke ngoku endiqapheleyo ngoyoba nina apha ku YouTube aninanyani ningamanyoronyoro abanye benu because beninomsindo ba njani uMpumelelo afune udemote uVuyokazi ayenze uNosipho ofikayo umamkhulu kodwa uVuyokazi xa yobulldozer irelationship yomnye umntana eyokwenziwa umamkhulu efika lanto ebeyikhalela pha kwesiya sikaMpumelelo isithembu niyampavela nithi thatha Vuyokazi akho mntu apha akho lo man apha. Anikho right guys, anikho right, aniboni ngokuburongo bukaVuyokazi. Khanikhe nisho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke lento kaVuyokazi uba inyani asikeva ke uba uthini na umfana from uLady Londi but iLady Londi alithethile yonke into lafaka ne-screenshots noVuyokazi ke sana usathe cwaka cause ibinto ebivele izolo late lena. Mgobhozi uzani-update ngayo yonke into yenzekayo ngale situation. Bye.